produit, un jour, maintenant, je n'ai plus la notion du temps. Dans ce temps que l'on m'accorde, je veux parler d'Hamlet, qui fut mon amoureux. Qui est-il à présent et où et comment? Nous l'appellerons Thelma, car ce sera une fille. Le père d'Hamlet, Hamlet, n'était pas clairvoyant. Nous l'appellerons Thelma. Il est né tel un roi, fils de roi, les cheveux en couronne sur la tête. On le nomma Hamlet. Nous avons fait durer ses funérailles autant qu'il nous était permis. Sa mort comporte un doute. Si le vœu royal ne prévalait sur l'ordre des choses, elle eût dormi en terre non bénite jusqu'au jour du pardon. Point de prière, mais des tessons, des pierres, des galets. Voilà quel eût été son dû. Ici, elle est le droit aux guirlandes des vierges, à ses jonchés de fleurs, le glas des cloches, l'escorte à sa demeure. Noyé ou suicidé, c'est là l'affaire d'État. Si l'eau m'a attaqué, je suis chrétienne, mais sinon je suis un monstre aquatique sans nom et j'errerai toute ma vie de morte dans la vase profonde. Qu'on me laisse révéler le secret de ma prison. Où sont maintenant ces quiddités, ces qualités, ces plaidoiries, ces tenures? Tous ces jeux de basoche. Et pourquoi maintenant surtout accepte-t-il que ce rustre dément lui cogne la bobèche avec sa pelle sale, sans même le menacer de plainte pour coups et blessures? De quoi parlions-nous? Hamlet. Ai-je aimé cet homme qui a tué mon père? Oui. Cela aussi s'est produit. Polonius, mon père, espionnait Hamlet pour le compte de son oncle. On m'a dit, est-ce vrai? Hamlet aurait tué mon père. Était-il fou ou aveugle? Je n'y étais pas. De quoi parlions-nous? Hamlet est revenu d'Angleterre. Je ne sais pas comment. Et il est sur la berge. Quand moi, je n'y suis plus. Être ou ne pas être. La question est là. La question est là. L'esprit est-il plus noble quand il souffre le fouet d'une fortune avilissante ou quand il s'arme contre un flot de troubles, se dresse et leur met fin? Penses-tu qu'Alexandre, le grand César, avait cet air-là dans la terre? Oh oui. Et qu'il puait autant? Mais oui. À quels vils usages nous pouvons retourner, Horatio? Quoi? L'imagination ne peut-elle chercher la noble poussière d'Alexandre, le grand César, et la retrouver servant de bonde à un tonneau? C'est une considération par trop bizarre que celle-ci. Certes, non. Pas le moins du monde. À le suivre avec assez d'humilité et de la vraisemblance... Le grand César d'argile dans sa mort, colmate un trou et tient le vent dehors. Il tenait terre et ciel dans l'épouvante. Voilà qu'il bouche un mur en bisevante. Le grand César d'argile dans sa mort, Tous ensemble! colmate un trou et tient le vent dehors. Mais chut, cachons-nous. Voici le roi. Voici le roi, et la reine, et la cour. Le grand César d'argile dans sa mort, d'un trou et tient le vent dehors. Non! 20 000 frères n'auraient pas pu avec tout leur amour l'aimer autant. Que ferais-tu pour elle? Au nom du ciel, laissez-le! Oh, il est fou, Laerte. Non, montre-moi, Tidieu! Tu fais quoi? Pleurer. Hamlet, moins visible que ton père dans le brouillard, je suis sorti des eaux. Tu es en danger, Hamlet! Tiens, Ophélie!
Je t'aimais. Je t'aime. Vous m'aimez, Seigneur? Quelle curieuse joute! Séparez-les. Ils sont furieux. Non! Non! Encore! Il y a quelque chose de pourri, on le sent, à des kilomètres, à la ronde, à des kilomètres. Mais c'est ici. C'est ici que ça sent le plus fort, la morue ou le mort ou la rue ou le dehors. Ça sent fort, ça sent si fort que mes narines s'engloutis, se contractent. Mon corps aussi. Tout ce temps dans l'effort de ne plus sentir ça, ne plus respirer. Ça pique aussi les yeux. Ça irrite et ça mord. On a beau essayer de regarder ailleurs, on l'ignore, mais ça revient. Et ça vous frappe plus fort. On ne peut pas. On ne peut pas ne pas le sentir. Il y a quelque chose de pourri au royaume d'ici-bas. On ne peut pas ne pas le sentir. Sinon, c'est qu'on est mort. Son père est mort drapé dans un rideau. Oh, oh. Son lido se rit des mots. La politique prime et son deuil à bon dos. Son père est mort